Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ դուք որ այս հաղորդումները կը լսէք, ողջունում եմ բոլորիդ Յիսուս Քրիստոսի սիրով։ Այսօր պիտի շարունակեմ կարդալ այն նիւթը, որ սկսայ, որն է համայն մարդկութեան համար շատ կարեւոր համարներ։ Տէրոջը սրբազան խօսքերը օրհնաբեր ըլլայ բոլորիս, որով, սիրելիներ, միայն Աստուծոյ սուրբ խօսքերով է որ կրնանք փրկուիլ եւ պատրաստուիլ Տէրոջը փառաւորեալ երկրորդ գալուստը դիմաւորելու։ Տէրը լուսաւորէ բոլորիս, ամէն։ Ան որ վերէն կու գայ, ամենէն վեր է։ Ան որ երկրէն է, երկրաւոր է ու երկրէն կը խօսի։ Ան որ երկինքէն կու գայ, ամենէն վեր է։ Եւ ինչ որ տեսաւ ու լսեց, զայն կը վկայէ ու անոր վկայութիւնը մէկը չ'ընդունիր։ Ան որ անոր վկայութիւնը կ'ընդունի, կ'ապացուցանէ թէ Աստուած ճշմարիտ է։ Վասն զի ան որ Աստուած ղրկեց, Աստուծոյ խօսքերը կը խօսի։ Վասն զի Աստուած անոր չափով չի տար հոգին։ Հայրը կը սիրէ Որդին եւ ամէն բան անոր ձեռքը տրուած է։ Ան որ Որդիին կը հաւատայ, յաւիտենական կեանքն ունի, եւ ան որ Որդիին չի հնազանդիր, անիկա կեանքը պիտի չտեսնէ, հապա Աստուծոյ բարկութիւնը անոր վրայ պիտի ըլլայ։ Աւետարան Յովհաննու, 3-րդ գլուխ, 31-էն 36 համարները։ Յիսուս պատասխան տուաւ ու ըսաւ անոր. «Եթէ դուն գիտնայիր Աստուծոյ պարգեւը, եւ թէ ով է ան որ քեզի կ'ըսէ՝ ինծի ջուր տուր խմելու, դուն անկէ պիտի ուզէիր եւ ինք քեզի կենդանի ջուր պիտի տար»։ Աւետարան Յովհաննու, 4-րդ գլուխ, 10-րդ համար։ Ամէն ով որ այս ջուրէն խմէ, նորէն պիտի ծարաւի, բայց ով որ խմէ այն ջուրէն, որ ես անոր պիտի տամ, յաւիտեան պիտի չծարաւի։ Այն ջուրը, որ ես անոր պիտի տամ, պիտի ըլլայ անոր ներսիդին ջուրի աղբիւր մը, որ յաւիտենական կեանքի համար կը բխի։ Աւետարան Յովհաննու, 4-րդ գլուխ, 13-էն 14 համարները։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Ով կին, հաւատա ինծի, որ ժամանակ պիտի գայ, երբ ոչ այս լերան վրայ եւ ոչ Երուսաղէմի մէջ երկրպագութիւն պիտի ընեն Հօրը։ Բայց ժամանակ պիտի գայ ու հիմա ալ է, երբ ճշմարիտ երկրպագողները երկրպագութիւն պիտի ընեն Հօրը հոգիով ու ճշմարտութիւնով, վասն զի Հայրն ալ իրեն այնպիսի երկրպագողներ կ'ուզէ։ Աստուած հոգի է, եւ իրեն երկրպագողներն ալ պէտք է որ հոգիով ու ճշմարտութիւնով երկրպագութիւն ընեն»։ Աւետարան Յովհաննու, 4-րդ գլուխ, 21-էն մինչեւ 24 համարներու միջեւ։ Իսկ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, Որդին ինք իրմէ բան մըն ալ չի կրնար ընել, միայն այն ինչ որ Հայրը կ'ընէ։ Վասն զի ինչ որ անիկա կ'ընէ, նմանապէս Որդին ալ նոյնը կ'ընէ։ Քանզի Հայրը կը սիրէ Որդին եւ ամէն բան կը ցուցնէ անոր, ինչ որ ինք կ'ընէ, եւ ասոնցմէ ալ աւելի մեծ գործեր պիտի ցուցնէ անոր, որպէսզի դուք զարմանաք։ Վասն զի ինչպէս Հայրը մեռելները կը յարուցանէ ու կը կենդանացնէ, այնպէս ալ Որդին, որոնք կ'ուզէ, կը կենդանացնէ։ Քանզի Հայրը մէկը չի դատեր, հապա ամէն դատաստան Որդիին տուաւ, որպէսզի ամէնքը պատուեն Որդիին, ինչպէս Հայրը կը պատուեն։ Ան որ Որդին չի պատուեր, զանիկա ղրկող Հայրը չի պատուեր։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի թէ՝ ան որ իմ խօսքս մտիկ կ'ընէ եւ կը հաւատայ անոր որ զիս ղրկեց, յաւիտենական կեանք ունի ու դատապարտութեան տակ չ'իյնար, հապա մահուանէ դէպի կեանք անցած է։ Աւետարան Յովհաննու 5-րդ գլուխ 19-էն 24 համարները։ Այս բաները կ'ըսեմ, որպէսզի դուք փրկուիք։ Յովհաննէս ճրագ մըն էր, որ կը վառէր ու լոյս կու տար, եւ դուք քիչ մը ատեն ուզեցիք անոր լոյսովը ուրախանալ։ Բայց ես Յովհաննէսին վկայութենէն ալ մեծ վկայութիւն մը ունիմ, քանզի այն գործերը, որոնք Հայրը ինծի տուաւ, որ կատարեմ, այն նոյն գործերը, որոնք ես կը գործեմ, ինծի համար կը վկայեն թէ Հայրը զիս ղրկեց։ Հայրը, որ զիս ղրկեց, ինք վկայեց ինծի համար։ Դուք անոր ձայնը լսեցիք, ոչ ալ անոր կերպարանքը տեսաք, ոչ ալ անոր խօսքը ձեր մէջ բնակած է, քանզի զայն որ ինք ղրկեց, դուք անոր չէք հաւատար։ Գիրքերը քննեցէք, վասնզի կը կարծէք թէ անոնցմով կրնաք յաւիտենական կեանք ունենալ։ Ահա բուն անոնք են, որ ինծի համար կը վկայեն, եւ դուք չէք ուզեր ինծի գալ, որ կեանք ունենաք։ Աւետարան Յովհաննու 5-րդ գլուխ 34 համարէն մինչեւ 40 համարներու միջեւ։ Գացէք, գործեցէք ոչ թէ կորուստական կերակուրին համար, հապա այն կերակուրին համար, որ յաւիտենական կեանքի մէջ կը մնայ, որ Որդին մարդոյ ձեզի պիտի տայ, վասնզի Հայրն Աստուած զանիկա կնքեց։ Այն ատեն ըսին անոր. «Ի՞նչ ընենք, որպէսզի Աստուծոյ գործերը կատարենք»։ Պատասխան տուաւ Յիսուս ու ըսաւ անոնց. «Այս է Աստուծոյ գործը, որ անոր ղրկածին հաւատաք»։ Աւետարան Յովհաննու 6-րդ գլուխ 27-էն 29 համարները։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Ես եմ կենաց հացը, ան որ ինծի կու գայ, երբեք պիտի չանօթենայ, եւ ան որ ինծի կը հաւատայ, պիտի չծարաւի։ Բայց ես ձեզի ըսի թէ դուք զիս տեսաք, ալ ու չէք հաւատար։ Այն ամէնը որ Հայրը ինծի կու տայ, ինծի պիտի գան, եւ ան որ ինծի կու գայ, բնաւ դուրս պիտի չհանեմ։ Վասնզի ես երկնքէն իջայ ոչ թէ իմ կամքս ընելու, հապա անոր կամքը որ զիս ղրկեց։ Եւ զիս ղրկող Հօրը կամքը այս է, որ այն ամէնը որ ինք տուաւ, չկորսնցնեմ, հապա անոնց յարութիւն առնել տամ վերջին օրը։ Քանզի զիս ղրկողին կամքը այս է, որ այն ամէնը որ կը տեսնեն Որդին եւ կը հաւատան անոր, յաւիտենական կեանք ունենան։ Ես ալ անոնց յարութիւն առնել պիտի տամ վերջին օրը»։ Աւետարան Յովհաննու 6-րդ գլուխ, 35-էն 40 համարները։ Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի թէ՝ ան որ ինծի կը հաւատայ, յաւիտենական կեանք ունի։ Ես եմ կենաց հացը, ձեր հայրերը անապատին մէջ մանանան կերան ու մեռան։ Այս է այն հացը, որ երկինքէն կ'իջնէ, որպէսզի եթէ մէկը ատկէ ուտէ, չմեռնի։ Ես եմ կենդանի հացը, որ երկինքէն իջայ։ Եթէ մէկը այս հացէն ուտէ, յաւիտեան պիտի ապրի։ Եւ այն հացը, որ ես պիտի տամ, իմ մարմինս է, որը ես պիտի տամ աշխարհի կեանքին համար։ Աւետարան Յովհաննու 6-րդ գլուխ, 47-էն 52 համարները։ Հոգին է կենդանի ընողը, մարմինը շահ մը չ'ըներ։ Այն խօսքերը, որոնք ես ձեզի կը խօսիմ, հոգի ու կեանք են։ Աւետարան Յովհաննու 6-րդ գլուխ, 64 համարը։ Բարի եւ օրհնաբեր օրեր մաղթելով, մնացէք խաղաղութեամբ։ Ամէն։